Rohingya Muslim TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Islami Knowledge Group or zeduggún muazzaz muhtaram, odigar zeduggún follower ókkol, ar tamam Rohingya koum, maa boinain, dec bidec, decor bútore baáre, beggúnore tahiyya wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora añára beggúne báindor fúañti óre añí uggúa Rohingya hásiyote tamam Rohingya koum ze tará nizor millotor wotonor zalem military Rakhine Mogor mukabalalla dec bidecóttu, decor bútottu baáttun tamam báiyainde ze tará nizor koumor hákikotor uore, millotor uore hotábattára hoór, e báiyaindor fúañti añí gunágar yó onorar fúañti cúmar óiyi. Allah taala bit toufik onorar muntu uggúa ayat, Kuran ayat córifottún uggúa baiththá ayat onorar muntu telawot goijjí. Yar baade onora añárar muntun 2023, 1 mac 18 tarikor mazé ze hádesagan Rohingya koumor uore, millotor uore, mozlumor uore óiye, yíanore onora añára beggúne condemn gorór, zeduggún Rohingya koum nizor millotor hákikot, zalem military Rakhine Mog loiyóre añárar ze ekkán guccá asé, añárar ze ekkán tehrik asé, añárar ze ekkán juddu jahad asé, yíanor uore onora añára beggúnore zeduggún báiyainde Rohingya koumor millotolla, azadilla, nizor awasore, nizor raiddin gúmore félaiyóre, ekká jogof oddol gorí ham goródde beggún báiyaindore tahiyya wassalam. Hákikotor mazé onora añárattún buzá foribó, añárar ze ekkán guccá asé, ze ekkán añárar Rohingya koumor ze ekkán azadi asé, diniyanore onora añárattún faimana gorí farongan beci dorkar. Kiyólla zalem ókkole mozlum ókkolore hámica ki goré hoódde cis yián. Zalem ókkole mozlum ókkolore hámica hondilla thúkara de, hondilla goré hoódde cis yiánore onora añára zodi nukator uore bafi de óile, onora añárattún beggúnottún sobor edde tahammul, Allar modotor uore añára tuwajju óiyum. Toi báiyain, onoráttu beggúnottú Rohingya koumi somaji murubbi beradorin beggúnottú zana asé, Rohingya koumor bútore hoduggún anti ókkol asé de. Onora yaró hoó mac ageyó dekór, hoó bosór ageyó dekór, ehóno dekór. Waze tor uore, 18 tarik ze mac, ze dinganor mazé Rohingya mozlumor uore, Rohingya koumor zin bismi namor uore, Islami Mahaz, RSO, Munna ar Nobi Son, e sairgúa party miliyóre Bangladecor party sairgúa departmentore control loiyóre Rohingya mozlumor uore ki hálot guzaijjé de, e cis yián nukta yián endilla óiye de, endilla bafe saf óiye de Rohingya koumor somajot murubbi ókkolottu, Rohingya koumottún. جاء الحق وزهق الباطل. Onoráttu cubahat táit fare cáyot, bicí bicí báiyainde bout dhoilla bodhoilla video clip tuliyóre nizor koumore hoódde, baz baz báiyaindettu bout bout cubahat ókkolor mazé fori táke. Tolla cis yián Allah taala endilla gorí zahér goijjé, أظهر من الشمس dol gorí. E ze RSO r barnamicor mazé sairgúa taras, tinnúa sairgúa tanzim, iíne Rohingya koumor somajor uore ki goittó saádde, ki goijjé de, maziyar mazé, yiántu 2, 3, 4 bosór, 5 bosóror bútore mukhayemat mozlum maa boinaindor uore hoduggún sorkoci goijjé de, yián tamam dalail, tamam cis beggún waze tor uore, 2023-or 1 mac 18 tarikor mazé saf sutura zahér ói giyé goi. Táke Rohingya koumor honó murubbi ókkolottu, honó báiyaindottún e cis yián cubahat no tákon sa honnán, ziyán Rohingya koumor zin zalem ókkolor, mozlum ókkolore ki gorér, zalemiyot gorér, kafer, Buddhist, Rakhine Mogor, ór ór decor tabedari goríyore nizor koumor uore, nizor mozlumor uore, nizor mukhayemator uore hondilla hondilla, cána bacána, Októn foktón, aijja 500 bosóror bútore hoduggún goijjé dé, cis yían aijja 18 tarík, 1 mac 18 tarík 2023or mazé sáf sutura zahar ói giyé goi. Kessú báiyaindóttu e hotágan zehénor mazé fori tákibo, cubahátor mazé táibo, mucakkakator mazé táibo, cis yíanor zahar goróngan dorkar. Honnán? Zetará target banaiyére zero point or no man's line ore hótom goillé ARSA hótom ói zaibói goi, ziyán zehénor mazé nizor koul afále sabut goijjé, zalem ókkole nizor mozulum maa boin ókkolor uore, ar Rohingya koumor mozulum ókkolor uore, zetará goijjé, ARSU hoór, Renobi Sinna hoór, zeduggún hoór, íin Rohingya ói no fare. Rohingya zodi óile, Rohingya mozulumor uore ahamiya honódin hargis ói no fare. Tóile buzá foredde, iín ki Rohingya náki oinno oinno jinsi ókkol? Iín óilde Bangla party ókkol. Ziín ARSU hoó, Islami Mahaz hoó, Nobi Sinna hoó, Munna hoó, iín honó Rohingya samor uore Bangladecor Bangla party ókkole haijja hamiya Rohingya mozulumor uore gorí faijjé dé. Rohingya zodi óde óile, Rohingya madori wotoni fua óde óile, honódin hargis ítare, ítar zomire, ítar somaje, ítar demake e ham yían ejazot hargis no dibo. Há, ehón aiyó, zetará no man's line ore hótom goríyore, ARSA re hótom goijjé fán goríyore, duniyair mazé dhegeláp dór, zetará kúci manor, ó begairot de benofs, ó begairot beboks, ARSA hoódde cis íba no man's line or endilla endilla 52 mazé uggúa mazé tuñí foóñiccó diya. Endilla endilla 52ttún uggúa mazé tuñí foóñiccó de, mane ARSAr barnamic, ARSAr takhtit, ARSAr purugaram, tuñí maziyar mazé ARSU goijjíla de, RPF goijjíla de, Yaruni goijjíla de, Islami Mahaz goijjíla de, endilla thalmaijja party no. ARSA hoóde íba zar zagat tete asé. Tuñí ziín Tuaingga háçar mazé thal mariyóre beggún ekkánor mazé rakíyóre lori zai giyé motor hótom ói gilá goi de, 94 mazé zaiyóre hótom ói gilá goi de, endilla part, endilla takhtit, endilla mizaniya, e no ARSAr takhtit. ARSAr mizanor mazé, ARSAr takhtitor mazé, fura Arkanor mazé, no man's line ot zendilla, endilla fura Arkanor mazé takhtit endilla. Ótolla yián hotágan zetará ARSAre ador muhábbot dile zani, dua rakó, muhábbot goró, ítarare e hotágan dilor mazé zana dito mone hoódde honnán, bicí bicí báiyaindóttu dilor mazé eén óit fare cáyod, ítara hótom ói gelgói falla. Hargis, hargis. Wallah, summa wallah, ítara kessú gorí no fare. No man's line ot mane, ziín mozulum Rohingya koum ókkol asé, ítarar uore zalimiyot sabit goijjé dé. Ítara no man's line or mazé, zero point or mazé, ARSU, Islami Mahaz, Munna, Dahait, Nobi Sinnar ze ekkán mozulum zalimi asé, Rohingya koume buzí no faribó buli Allah taala ekkuare sáf sutura buzái diyé de ki, iín Rohingya tuáñrar koum no, tuáñrar ahál no, tuáñrar báiyain no, tuáñrar jins no, iín tuáñralla honódin bálai no goríbo, honódin tuáñrar bálai no saibó, yián sáf sutura e barnamic ibáttu 2023or 1 mac 18 tarikor mazé ítara Rohingya koum loiyóre honó taallukat no raké de, honó alaga no raké de, honnár raké ziyán zalem military Rakhine Moge ziyán goittó sair, yián gorí onorár muntu sáf sutura daháiye, yá onorá yó dilor mazé tamam Rohingya koum maa boinan beggúne sáf sutura buzí faijjé. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ótolla Rohingya koumor zeduggún ARSAr sáte worker, warfare, zeduggún báiyain tain modot goróinna asó, dile zane ador muhábbot goróinna asó, onorár dilor mazé yián kúci lo honnán, ARSA hoóde ibá endilla uggúa tonzim, ze tonzimoré hótom gorá eto bicí asan no. hókumotor sátar mazé asán no, honó uggúa hókumoti gorí no fare. Yaáni Bormar hókumote ki no sán né? Honódin gorí no fare. Endilla Bangala hókumote sailé no faribó, endilla Indiaye sailé no faribó, endilla Cainaye sailé no faribó. Incáallah, summa incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.